Hello, jotono phaikha ha tei lamsok phiyani new vlog o, tini ni vlog hinkhe nirok twma twma nuknai nai tongdi je paya sa ani camera naigadi twmani hai lipstick rok bo phuljak naigadi khwkchwi sida sa chwngni horogo samung sa lipstick rok phulya se phai mani bo se khwkchwi oro saka rok lipstick nang tongphai su mui sungwi tongo mui thapa thora ma o gas pai paila hwnkhe ba. Thapa songma tongso bo hor bo tonglo to hapheno mose bajai tongjak 9:30, 10ta baste tei. Hingke mui song tongo ta banda kopi berma bwtwi taklani first time tabuk chanai chwng hinwi chabai khna na chwng aswk chajak tei morok ma hin. Khe tini ni vlog khe nai tongdi je paya sak twma twma phunuknai nirokno je phunukma sak phunuknai. Chini twma twma songjak tongo tei porsa hingke amo khe miya phuroni. Hai pailaha. Gas bwtwi pai paijak ba mobo thapa songmani hwnwi. Mairok khe thokjak bai sabai ang khe cha mai ango. Mai chainagra no. Mai chabai ang bai thang bata. Tabuk hwnkhe lama o phaijak nokni. Hai nogo tongmani hinkhe no thangsinai hi. Lama phaimani amano hospital o twlangnai. Luman dorma ang tongkhe ba. Bawa hwnkhe belai pailaijak rubber bwtwi rok thumwi swi rok alok nai tongkhe ba ang twlang thangsinai hi. Koploi phaijak ta. Lama rok kwchal ma se mung hai khe khumui phaijak. Phaijak ni raga koilamani. Cycle bai no thanglaisinai hi. Brake puila, ai puila phuru brake rwima no mo khe tabuk khe no swnai rw hamba kisa, kisa le chalok thok. Brake ai, brake kolsa ba kwrwi khe si masa chalok mani si. Saichung khe tongmung sanse brake kwrwi phano do. Narwkma tang khe borok gwnang rok wng khe narwk maya. Kisa risk wngjak ta. Ama phai tongo yang khe. Hothat khe lungwi se bobo. Bukung kherekjak khe sok paijak. Bukung ta kherek di ba aswk. Doctor samani nale chwng bukung kherek ya de, bukung bising sil bwsa bwsa tongya de. Ebo sok khe tei no kongrai hanya wng phu, allergy rok wng phu. Tak thang nai tong. Kasa phai di. Oro thangwi phunuknai hospital sok drok khe. Bela hai rok wng tong. Thanglai sik thanglai gra chwng tabuk. Ayan hale. Hayang langmani lungjak nini. Hospital o sok pailaijak. Bai bai malai khe hor phai. Sakla khacharang podo. Bini bo chwrai lung phai hi sok phaijak. Borok bang rere. Khe dogano sok paijak ri dogano kasle kaisa yak to kolok kukni suro ani phaimani. Oro hajor thasnai nupur choi paijak bono bedok rwnai hi bazar kasama se si rangchak dogan ro khulok ya kho. Hai sarigo ma phai thai se nupur ma kaya kwdwkma. Ri rok. Digi ri kom kom age hingke kwbang tisa liya na. O mai age sure kasle ma solai ma mai colour simi simi no. Tak amo meter bwswk si do bo. Omo colour simi meter bwswk. Omo. Oh, 150 ko henna. Age 40 taka de tang na. Chwng suro phuro. 40 taka de, 60 taka de ta. Bosta bole morok man 150 pa hapo. Nalai phaimani. Chini se phalor. Tabuk thokailai dro, chwng tamo tamo twi phaikha, apple kaisa twi phaila ha, hinkhe. Uli luchi kwlai kha mang bwle, tiksa ma rw tongo silo bobo. Tamo bithirok mai phailang baso doro, jota no rwdi. Tamo bithirok hai. Mai bithirok lale sa akai gra sio ani bo somoi sok phai na, bithi ma pai ani somoi. Na tamo bithirok mai phaijak lang kha kotorma waisa bai musuk bithi hai khe. Kol thapa. Salo kol thama sana. Mai phal wngkha totra wngni wngnai. Totra o kwchak khe swijak bwle hi. Omo le kuchuk mani de wngkha. Tamo bo hai uli, tamo bottle bo hai ro. Hai khe tak se nugo kho. Khiko sida de uli, khiko tigilo kisa tori de. Oi mwkhra asai di. Mo salo ani pho bole. Bithi aswk mai ma phaigra langkha. Nokol se chai nagra hor jaga na. Khe chwng tei phaijak yang le mukta biri. Buini dele mukta biri omo phal ya hom le borok buini digi mukta biri rok sini bai koso tong bole. Na. Mole mukta biri thani tei phaijak. Khe yang hwnkhe lusi kaisa tei phaijak, omo khe chowmein. Tabuk salaigra se mai chai de hai ma nungra hini bo.